wabarakatuhu. Aijja 6 tarík Me 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kúb doromoro fursa loiyóre hotá hoóbolla aiccí. Muúntu ekkán sticker diyé dé, ziyán niki tag lagaiyé, yían óilde ICJ r report beci hañsáiye. ICJ r report beci hañsáiye, endilla októt mazé Mogore information doinna asé. Iín hoitó saiyí dé. Hotá beci. Añára nize buzí dé, ettára nigiri zettára buzí. Eçé Rohingyar bútore aijjó honó uggúa maar fua zaiyóre, reporter training loi no óiye. Óite fare duwa, beci foro yari uggúa ukil, duwa ukil, uggúa duwa politics foijjé, ekzon ók ya duizon ók politics foijjé, ar becittú sóuwa ya háñttuwa MBBS daktor óiye, becittú sóuwa ya háñttuwa MBBS daktor óiye, ar engineer asé bolla duizon, Kulahale, Kulahale engineer asé bolla duizon. Tóile ar bad baki gín, ó, maiyafua uggúa no duwa daktor óiye, MBBS óiye. Ancto zon niki óibo diriya. Yar bad baki asé dé beggín sur ól. Sur gorí, sur ól mani kissú sur goré dé no. Sur gorí, añára sur gorí hotá hoi. Ar kiyé sur gorí fun sai English marer. Ar kiyé no zane dé hé dur gór bander. Kiyé no engineer no, maincé to cíkke dé. Ken? Kiyé fun sai English marer sur gorí, kiyé gór bander, ar kiyé meçi gurer, kiya zindigi nizor gán behétor óibolla bóliyóre kissú kissú maincótti dekí dekí cíkiyóre goré dé. Te eçé yó hodún maincótti zodi ahole fói zala fangille, yíanor mazé gom nola, ahole fói zala fangore, mani teyé sob kessú. Ken? Teyé sob kessú, fisóttu uggúa ula bandor udda nai, nizor fisóttu uggúa ula bandor udda nai, to beci buzóiya. Obab hotá buzóiya. Bema buzedde. Beçain óile Arkan azad gorí dahá sana. Beçain óile Arkan azad gorí dahá sana. Toi buza zaibo. Ecce solor mazé fainna sainna sainna beça hobo. Toi buzi faribi. Fisóttu beçi uwá nai. Óine tok de manúic táibo. Buzóiyar beçain de cek kolo. Buzor fangoror. Toi de asé, tar base de asé, yani de asé, fitin de asé. Toi moloi óile de asé, duwa Kuran ayat foribi. Mastor óile de asé, India sege bum maribi. Ar zodi maze maze mikká óile jamate giyé de eçe hoiyé de, fúnni de hobi. Ín añárattú soler de. Kende? Añárattú soler de, ín sis ín hendilla. Ezzonore eçe gile, hoçé gile, hode folana daktor eçe. Teyó sur, muiyó sur, eçe gitte giyé zite ki zane? Añáttu beci zani de, ikká dóre gori mari di tore teli ore. Te endilla ottót ICJ report. No? ICJ report or ekkán hotá ariya. Muúntu ainní mosolon report iyan an kori faibar ottó. ICJ report iyan kene an kori faibar ottó. Declare goribo dibo, tóile héçe bútore Mogottí dec loi fela forer. Mogottí dec loi fela forer, fóti añárar maincótti, añárar manúice kessú ítarar bútore hamot gola forer. Kiyólla? Híyan zodi Mogor átor mazé dec zodi Moge loi no feladde óile, añárar manúice kessú golaiyóre Mog batil ói zargói. Borma loi edde Musolman loi sirai sirai ói zargói. Bormaye saádde ki, iín hodún zero point or Mog, kiccú no sine, kiccú no sine. Beci niroc Mog, dahait, gunda. Toi ítara kiccú no sine. Dhahaiti gorón, gundai gorón, yían sine deri. Hé Mogoré senot fiyaiccé hone Bormar sorkare. Hoi fare de, jenosaidor kes zettót elan óiye mottor, yían átottí zaigói. Kiyá manúic íne duniyair mazé ekkán añárar fúnta mozin, fora no forer. Duniyair hóbor dheili fúnir de tolla, añí uggúa maistor. Fúnta mozin, íba, dec ítarallá yían alok óiye. Saáli. Tará tó osato táile, tará kamelo táile yían alok. Tói yían musolmanor átot no za fán, Bormaye kélai, Mogoré tuli dedde. Endila woktot, ene, hodúne tó hoór, keén hoódde? ARSA-ye dec fana goijjé, hoitó foila. Añára kessú hotábattára tuli dóille añáráre gail dito. Mazé maijja Bangladecór kemot ki gorór, híntu zogói en koi. Yá híntu haçiyóre, yá hoçé giyói, giyát. Bormát. Tái né? Endilla woktót mazé Moge zodi dec yían loi félai fare, tóile tuáñralla, tuáñrare ódode Mogor tolla gorí rakí farer, Bormar plan yían, yían. Mogor tolla gorí rakí farer, ítarare tuli diya foredde. Moge kun faite faite zettót dun fai giyói, ekkán, dusára deki 2022-ot Britice ekkán dec 2022-or mazé dec ekkánore ei yián eddullota yián tor, ó eddullota yián itare hoi ezzonor bútore ezzonor golai diyóre hoijja bazai di giyé. Yíayo Bormaye hoódde, eéñte keén zaiyum boi, musolmanor yó hodún, taráttu de kessú nai. Anbon, ezzon le ezzon millai diye héndilla hodún manúic iín, iín te bicí miskin. Toi itarare yó hodún cíng dóri aró fán gorí aró kessú sá saman diyóre, aam maincóre zaigói. Kessú sá saman di zaigói, Moge ene kene fai félaibo, larái solok. Itarale itarale maramari solok. Mogor giyal ki? ICJ ttu zottór mazé añára faiz ói zaiyum boi. Allah zodi faiz gorá faile, 1 bosór, 10 mac, 2 mac, 1 mac, añára zottór mazé zitiyum, jenosaid ola zitaiye zita. Hétokkónor mazé zaga yíanottí añárallai zodi añára zettót zai no fariyum, añárallai special force aibo. Añára faiyum de, íin hodún cis héndilla de. Zará jenosaid háiye, ítarallá bóli UN security force zibá asé, híba diyóre hítarare dec banai di héngori gorá foré, goré. UN ottú bekkún diyóre héngori goré, goijjé yar age. Hé, enottór mazé dec yían Bormar átot no táibo. Dec yían har átot óibo? Mogor átot. Untí aiyóre saibó, Moge hoódde yían añárar dec. Te eçé itará loi, itará loi, ze foóñte aiccé, itará e foóñte zaibói. Kiyá? Hoóilde ekkán, óiye de arekkán. Zaga yíanor mazé Borma sorkar accíl de foila. Borma sorkar táile ene Borma sorkarore eddikka gorí di, amon fous diyóre, manúic inore ere safety security di kanun di raká foredde. Agor ce zodi manúic inore yíanor mazé, Borma sorkar nai, areggúa sorkar, zaga yíanor mazé sorkar areggúa aiccé. Tóile en hoódde óile, tui ín de hono sada manúic. Ínor namot kes nai, ínor namot folana nai, dosana nai. Toó yá manúic ínore yó zaga yíanor hissadar bana forer. Foila de añára sira failam de digiri. Tui hissadar banaile uitará to sob kuc kayem goijjá. Manúic unottu sorkar, fous, wagaira wagaira beggín kayem goijjá. Ar añárar kessú komiunitir manúic ó ítarar hañsé tabbe goredde dekíbo. Samisai goredde dekíbo, sutiyai goredde dekíbo, ítarar fous ókkol saiya, ín añára loi diya, ín añárar bútore góliyore ham goredde. Tóile añárare tarar bútore camil goríyore di zaibói. Añára fitin tarar tollúa. Fitin har tollúa, fitin tarar tollúa. Há ki na? Tóile maincé hoódde ín óite deri asé. Híin óite deri asé. En udda hoór Arkanore tin borat goijjé, ek borat to añára nenga rakí dibo, dui borat. Ar ek boratore dui tin borat goríyore kessú Mondur doóine ekzonoré dibo, uttor ekzonoré dibo, Busidongor ei Ferullar hotá yián to gúrai berai, ere yián ekzonoré dibo, eda hotí, Tombazar hotá ekkul to gúrai ere yián ekzonoré dibo, tin sair zon. Mane uite dui bara rakíba, ar bara tore de asé tin sair fañs khondho gorí, itarare hókumot gorat dibo. Hono ekkán kessú óile, héçe zodi Moge zodi musolmanore maijje de óile, itarare zaiyóre bisar diya. Iín hodún maincé hoódde hotá hoóidde. Tóile ehón añára digiri faile ki óibo de yián tuáñra zainno. Ekkán. Apke aiyó dusára zagat. Foila Borma fana goijjé, hoiyóre Bangalot aiccé, ARSA ye. Maincé hoil dibo, gail dil dil. Abbar Bangal fana gorí, ore Bangalot ki tuáñra en hoiyóre intun elai de, ya Bormat giyé, ya Bormat giyé, Bormar mazé maincé hoódde, tuáñra eçé ki? Tuáñra hoódde añárar faragan nai goittó aiccó de. Kabi kabi añárattú kessú gomó lage eçé. Keén hoi faro ni? Gom lage de. Gom laibar hotá yó. Eçé huni kiyór, huni kiyé gulam no, zar buse ziyán dóre yián hoó de. Huni kiyór gulam, huni kiyé ne no. Zar buse ziyán dóre yián. Kiyá hoiyé de foila cúrutti, huni kiyé fonná no foré, huni kiyé sur gorí English marer, ar huni kiyé, da asé, it búa gorar, ar huni kiyé gór bañder, ar huni kiyé meçi gurer, ar huni kiyé hoós silar, iín bekkún sukót deikkár uore tojuruba. Keén? Decór mazé al soiye, eçé aiyóre zettór mazé hoós silar, bazu silar, ítara kúliba ehón. Keén? Decór mazé mas sur goijjé, goru sur goijjé, da asé dán sur goijjé, isa mas sur goijjé. Ótoi ene eçé aiyóre zettór English mara sur goijjé, ítara daktor ehón. Ói na, decór mazé mura baiye, tura baiye, foul na goijjé, dosana goijjé, ziyán goijjé, goijjé, eçé aiyóre zettór gór bañder, ítara mukabela ehón. Añára ye hodún endilla bútore hodún manúic. Añára decót ziyán goijjé, goijjé. Ye eçé aiyóre de hóbor foi. Ói ki no? Tojurubattú. Kiyá? Beci hom manúic. En hoidde. Apke ehón. Añárar fara bañdí aiccé de na, yián to hoiyé de cúru goijjé. Rohingya táite añárattú zettór mazé gom lage en hoidde. Háilla no foru ekkán Dargo farar kilifa. Dargo farar ekkán kilifor mazé gom lanir hotá hoidde. Video fúinno. Guli mare, guli mare. Tuáñr din nin, entikkatún ekka tuáñr din nin nebe tuáñr din. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Uccatti maredde, nemerettu maredde. Mane, tóile ikkattú maredde inka? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tin alekin. Tin alekin. Thík ase, tin alekin. Añár to en hoile gom lage de, kiyólla lage? Zar sób te hamaibo, ze jan dibo, janor kimot faibo. Keén, walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze bái ende join óiyo, share goró, like goró, jazakallah khair. Mane, like no goilló, share no goilló, huni kiyóre kessú hoi no fare. Kiyá? Zar mone ze mone ze goró de, hare hono party konsi zomana ói giyé. Dargo farattú ziín video neille, Feramburur matale hodde, hodde iín alekin, iín alekin en hoó. Ar thík kini giri. Beci no, eilla zara zani gom lage. Ó Allah. Ziyán abas ekkana fúinto sair koum yián ke fúnara. Eh? Toi nai de mutti baro hana mobala. Ken? Etto bosór, 25 Agost 2000, 9 October 2016, 25 Agost 2017. Hé óite aziya 2024, 2024 May mac. Eçé bútore edún lidar bualadde, honó uggúa maincé. Añára decór modde sorkar uggúa lidar, uggúa sengumore 10 cángot diye. Hoó? Uggúa sengumoré 10 cangor diyé. E 10 cangorolla bóliyoré tui dhoóñr. Tui kuli mataile za foribó, tui sanda magile diya foribó, kura magile diya foribó. Ítar uottí ugótha. Ó ki no? 2017 lóta, 2016 lóta, 2024 fán. 8 bosór, takriban 7.5 bosór, 8 bosór. Ére bútore e lidar kualadde manúic ín, dekór, lidar kualadde manúic ínor fisé 10 gór manúic ken toiyar gorí no failló ítara. 10 gór manúic. Ek gór, ek bosór zodi ek gór, ek gór toiyar goittó, ancto gór óito. Ek bosór buzái hána fina diyóre zodi ek gór toiyar goittó, ancto gór óito. Lekin ekkán gór, ekkán góror manúic e lidar ókkol íne toiyar gorí no fare. Ódode jesa ki tesa, hondilla age zendilla accíl, iyá yó endilla. Age ze maittíl, iyó matedde. 7 bosór, 8 bosór, 10 bosóror mazé tuáñra honó uggúa maincótti, honó uggúa manúic, lidar sáb ókkol, dol óiyoré sair zon, fañs zone miliyóre ekkán Rohingyare kaba dibolla part toiyar gorí no faro. Age zendilla maittíla, iyó endilla matodde. Te ére bútore zodi video goredde ítara hoódde, hodin uin nemere tuáñre, iín hoódde alekine maijjé diya iín hoilé, hódar kosom, giyan one ki nam hoó, gom lade. Añára eçe zuarir hói báñge. Bini dánor hói óile tola, hóla báñgi felaide sá, thus thus uçe de. Gom lade bini dán loi hói báñgi bál lage. Yá hoi faro ni? Edún gail cúl diyóre tuáñra edún gail tail di guná hamaiyó de. Héçe bútore añára ekkán sófolot foóñiccí, hom se hom uggúa manúic cóhid óiye, añárar saidottí. Dilor mazé kúci lage. 8 bosóror mazé tuáñrar manúic uggúa cóhid óiye hoiyóre cóhid gorá bái bolla tuáñrattí dabbi yián nái. Ki nái? Tuáñra feeling gorí no faribá. Añárar uggúa manúic cóhid óiye hoiyóre tuáñrattú feeling aibólla nái. Baki óinde Rohingyar thaimor cif zibá asé, íba hoódde tuáñrare maf gorí de, tuáñra aiyó. Te íbar gán foran dór, íbar gán dil dór, hétolla íba faijjé de re, añárattú de ere zoli zoli tá, ítara añárare beci gail diyé bari. Inkén gail diyé. Edún gailor bútotti bouwe fua biyar uore kúci ór, bou duk faile yó nati aiyér de hétolla uorettú kúci lage. Keén? Yiánor mesal tuáñra buzí faijjó né? Baki hoitó saidde, endilla tokolifor bútotti, endilla tokolifor bútotti Dargafarat só fañs zon maincé Mog bagi loiyóre mukabela goijjé bóle, koum eçe dak mari, telifón mari hoódde, hoódde, "Ín aleki, ín aleki?" Hoódde, "Uggúa aleki no hoódde." Uf, Allah, cánti hoódde cis yián. Ar hodún hoódde, tuáñrare bunda bunda thiañ diyé koume, tui diyós né? Háre diyós kó? Tui diyós né? Tui no doddos ni? Koumor dhekká tui maribi, tui diyós né kó? Tui no doddos óile gúm zagói, cúndor gorí. Ene, to hoódde dilor mazé ekkene gorí zara asé cánti. Buddíte beci. 10 bosór miliyóre zodi 10 manúic banai no faro, no faro de no faro, Arkanor zobinor uore tuáñra endilla hoi no fariba de yiánolla, añárattú ekkán añára hoóidde, añára tuáñrare yián dak mari hoóidde ki, añárar uggúa manúic cóhid óiye bóle, ó Allah, ó Allah, cóhid ókkolore cóhidor doroja dis. Ar zará asé, ítarare mozbutor sáñte hára gorí rakís, izzotor sáñte rakís, cóhid óibolla bóli tarare toufik dis. Añára ze hame giyé cóhid óibo toufik dis. Ítarattú yó gura gura fuain asé, beçi asé, ma asé, baf asé. Ene, Toi tará zai faijjé, tará cóhid ói fare. Añárattú kini gorí, tará cóhid ódde, ítara cóhidor doroja. Añárattú feeling uán uán, tuáñra edún gail donor baade, ekkini gorí añárar fuain de asé, iín folanar fuain, iín ze cóhid óiye de, hoódde óile añárattú bura mikká gorí, ammá de ki gorí lage de yá. Hoódde bini dán loi ere fán féla de ibá. Toi tuáñrare fúnaidde kiyá, hoibá ne górot dhakor. Zodi se górot dhake mikká zodi eilla muhábbot goille bóle, ekzone hoilé de fúnilam de górot dhake mikká muhábbot goille, toi lungi findiyó tin sair bar dehá gorí fare, hazi findiyó za no gorí. Tuáñra to górot dhake bazare kiyá kiyá asó, tuáñrare hát gana hín gom laganilla bóli fúnai dibo. Tuáñrattú ekká gom lagane zai di. Tuáñrare ekká górot dhakotte muhábbot goijjé mane lungi findiyóre tin sair bar dehá gorí diri. Tuáñra hálor hañsat zodi gór ó, hé? Hálor hañsat zodi gór óile, aró zodi untí tuán aiccé, uore zor beci diye hoó de tuán edde zor boiyére aiyére hoilé, gór ó hálor hañsat óile foran asé né bái? Foran sulor agat no né? Endilla woktór mazé, endilla woktór mazé Arkanna koumottú hondilla fana lagedde. Eé? Tuáne boiyare zore aiyédde. Endilla woktór mazé Arkanna koumottú hondilla fana lagedde. Hé, en ottót mazé tuñí uidda uidda, alaidda alaidda hotá hodún hoódde. Ítar bonnai ítare, ítar bonnai uitare, uitare zaito hoó, uitare hoçé hoó. Eé, alaidda alaidda hotá hodún hoódde. Tuáñr nizottú de honó capacity nái. Mane, tuñí loi Arkanna koumor, Arkanor decót foida óiye de héndilla maincótti capacity nái de, inone hítarar dakot mazé honó manúic no zade. Tuáñra yián manó né? Yián mainno. Arkanor zobinor foida óiye de maincór awasor mazé dom nái, dom nái. Awasor mazé kúbi nái, awasor mazé imandari nái. Hétolla hítarar fisé manúic no zade. Íba uggúa húnti aiyóre dhak maijjé de, hoduggún manúic zai híbar fisé duñri, híbar ham, híbar zeén hoó en fúni zeilla hoó endilla gorér, kiyá? Híbar awasor mazé Allaye héndilla ekkán hunar diye, híbar nam dórodde. Allah, subhanallah, wa bihamdikum, Allahumma ighfirli. Bas, íbar gunáre Allaye maf gorí félaiye, añárar kiyalor mazé héndilla. Kiyá? Maf gorí félaiye hoódde. Éilla ekkán buzá zadde, héndilla noóile edún manúic íbar fisé no duñre. Íbar awasor mazé kúbi, íbar awasor mazé de asé dini, héndilla ekkán kessú no tákile, edún manúic íbar fisé no duñre. Íbar awasor mazé imandari asé buli Allaye. Zodi se Arkanot foida óiye de héndilla maincór foidaic, héndilla maincór bútore yó zodi héndilla táito, Allaye Arkanna koum bekkúnore zodi íbar fisotti, e tuáñra íbar fisotti zoya, en hoiyóre dito. Háleke héndilla bonda Arkanottú no uçé. Bas, híbar gúri gúri duri zaiba. Rohingya thaimor cip ziba asé, íbar gúri gúri duri fariba, tanau gorí fariba, toñca gorí fariba, kamiyab no óiba. Ziba ze hame giyé, yáni baiye gorí ere adai gorí fele. Ken? Híba yá ham ziyán dóijje, yían gorí adai gorí fele. Bas, matoinna matat táki giyé goi, tanau goróinna, tanau goróinna táki giyé goi. Kiyá? Allaye ze ziyánor kúbi, ze ziyán gorí faribó, híyanor ham hítar ata gorá de. Añí yián zaniyum fán ladde, añí yiánor uore mehénnot gorí de, Allaye yián añáre gorádde. Ar zone funsai indicin maredde, héngori muinna funsai gola dedde, addainna fua edde kiyá loi zargói, beçattú uggúa siri kiyá loi zargói, hí, ite inor kúbi, itattú hín akol elóm asé, ite hín goredde. Ar zone gór banedde, luwa cemot beggún dola gorí, engori uwa gorí di, híte hín zanibó fán ladde, híte híte yíanor demak óiye de, Allaye hítare yían goríbolla ki diye de, demak diyé dé, híte yían gorédde. Ítar yían, ítattú yían himmot óiye dé. Ubáttu cis yían asé dé, étolla Allah íbaré yían goráidde. Yían íbaye gorí faredde. Ar zodi tuñí hoó, añctó biya goijjé, doccó biya goijjé, Allah billah Ruáingga koumottú bad di dise Allah. Mor zeddúr hóbor asé, accá, yáne age age malik ókkolóre maincótti moórana bafottú diyóre diya goittó, añáre moórana ó beggín aññí diyí niya. Ekte Mogul ókkol, bacca ókkol, hándan ókkol accíl de, añáre bekkún adai binai, moórana toórana beggún di, sáf gorí, mozbut gorí óre, pakka gorí duwai binai, adai cúndor fán gorí óre di, bafe zer fua át loi. Baccáre zaiyóre hoó de, tuñí añár zer fua neka goró na. Eé? خدار قسم، ہمیں تو لوٹ لیا دل کو ہنسنے والوں نے، کھلے کھلے بالوں نے، گورے گورے گالوں نے۔ Sógoi ebar. Hár morjada Allaye hoddúr raikké. Bála beci hotá. Tuñí biccác goró, beci hotá. Ar óibar hóbi, añárattú buzó no táiye de yián hoóidde no barbar, ezzone fottí hamor hunar no. Aññí yiánor, añáttu yián buzó no táiye, yián aññí gorí zanir, yián no zanir, aññí yián gorí di. No? Yián aññí gorí di. Ar tuñí honnán zano, tuñí yián goró. Hár kiyé, honó uggúa maincótte bigela duan, íbaye duan gorér. Allaye íbare e duanor demak diyé, híyan loiyóre sistem goríyore, íba yián zaner. Íba to gunari no. Ze no zane, íte furi zagói. Hé? Ze niki ham yián no zane, íte furi zagói tokkor gorí. Duandara goille furi giyói. Zodi mukabili goille, kontraktari goille, íte gór bek óiye moto, ítare fólanatte gór bañdí de gór bek óiye, hálas ítar ar ham no de. Ó, Indisi maijjé de honi giyói, zodi tuñí no zani ere Indisi maijjé, ítar fua temba giyói, ítar fua añdure giyói, ítar fua seggói giyói, ítar eçé ar no zar. Dui sair fañs bosór baade goijjai goitte goitte hoó de aññí age fura cíki aiccí. Ín alok hotá. Lekin íba zibáye ehón ham yián gorér, golot ó gorát táikke, sóiyi ó gorát táikke, gorér, gorér, Allar waste gorér, híbar, híbaye zodi Allar waste no goittó, añárar Arkanottú foida ói ói óre zodi uththíle age age ek ekbar, 17 bar, 18 bar, 20 bar, Allar waste no de tolla, Allaye ek bosóror e matát óiye né, o matát ma toba gorí félaiye. Allar waste zottót no, bosóror e matá cúru goijjé, o matá óite óite toba. Allar rahámot. Híba zane, híbar Allaye zane. Íba eto bosór táikke de yián, alhamdulillah. Aijjó 9 October 2016 cúru óiye, 2024-or 5 macór 4 tarikká zaiyóre Dargafarar matár mazé hoódde Rohingya Themetor fua uggúa cóhid óiye. Ó Allah, 810 bosór ken itaráre aijjó dekén kamiyabir mazé raikké sá. Allah, tui cúndor gorí rakís, hefazot goris, kaferor mukabela goitté ek fura dhor no aiyé fán, fissá no za fán, himmot táke fán, Allah itaráre bahádur jigar gorí de. Amin. Dua goijjí de. Dua goijjí de. Kiyá? Dile yián hoódde. Duar, ítara duar mustahek boni giyói de. Zibáye hoiyé hotá yián aññí hoó bái de no, age de hoitó de hoóde ítara, ó de Bormáttu ezzone telifón goré man goré na, ezzone gúrat, ezzone gúrat, hoóde hodún maijjé, tinzon maijjé, duizone ecce to mari félaiyé. Hotá ín no, ín Arkanor zobinor uottú engorí tíaiyóre yá, hé, hoóde ín folanar fuain, folanar fuain. Tinzon hoóde ín nemerettú maredde ni, ítarar maijjé maredde hoóde yá, soó yá, hoóde ín to ezzon cóhid óiye. Óho, dil zale. Kúci lage de. Hítara kamiyabi ónor de no, hín alok hotá. Hítara aijjó foijjonto, aijjó foijjonto hítara mozbut, mojud asé de yiánor mazé añára fókor mehsús gorír. Fókor. Tuáñra aró endilla laddu neta ókkol, laddu manúic ókkol, tuáñra aró 41 bosór fán baade yó tuáñra ezzon táiba de, 10 manúic tuáñra banai faijjó de endilla no táibo. Matat táiba de. Zodi se itará loi Rohingyar thaim ot loi zodi Mog loi hoijja baijja en hoile, tuáñra yíanotte ammú hoiba, ammú hoiyóre saiba de ekkán aib nelai farir né. Fuaiyóre ekkán hono aib neelibo né inti. Hono kunattú ekkán aib nelai farir né, tuáñra yían saiba de. Ezzone Facebook, Twitter, ikká dikká in estemal goille bout kessú lob fa za. Hóde tuñí bála ham gorí zogói na, burai goríbolla manúic hodún asé de no né fiçottí? Keén? Tuñí bála ham gorí zogói, burai goríbolla manúic hodún fiçottú asé. Tuñí dini ham goró, boddini ham goríbolla manúic hodún asé. Allah munafekoré bóle kaferottú baró tin tokkar nise gorí jahannamot rakíbo. Kaferottú baró tin tokkar nise jahannamot rakíbo de. Musolman hoibo, musolman dabi goríbo, kolma foribo, din daháibo, híbar bútore no táibo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolma foribo, híbar bútore din no táibo. Kuran ayat foribo, dolil dibo, dolil loi Kuran ayat loi borabor óibo. Híyan maincé biccác goríbo, lekin híbar bútore din no táibo. Zibáye der, híbar bútore din no táibo. Tuáñra uwade kúlasa dekó né no dekó só. Dóror bútore foran táke de ken kaferoré modot. Dilor bútore foran táke de kene kaferoré modot. Ói no fare. Bas, Rohingya koum, Allah bekkúnore basai rakók. Añí barbar hoi de, ó bái, enekó lekók de ítara. Tuñí ze part support goríba goró, ar part burai no goijjó. Burai gorá fore afosor bútore yíanore de asé sol zai felo. Afosor bútore yíanore sol zai felo. Añárar bonnai oinno koume no fúno. Oinno koume no zanók. Añára zuban hoi de ite añára buzí de, oinno kiyé to hono no buzé. Héçe to añára hunikkar bonnai thíki ore no gorí. Alal hawa hoi felai de ere zar zar gín tete buzí ere gosilot duwa. Oke, gosilot de. Baki Allah bekkúnore rahmot gorouk. Allah ziyán gore, beci behétor gore. Imanor sáñte táko. Kolimar sáñte táko. Moot bóle fottí nizor dáhotte hoobbar. Hoobbar insán fottí maincór dáhotte moot guri, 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 godde, godde, godde moot bóle. Maincóttu uggúa tái tái, uggúa dinor somki no uçé, din no uçé, mane ki, biyaram or, gat gondola wagaira wagaira, ene Allare dhoraibo, ene nomaz foitto zaibo, in moot tuáñr dháke dháke duñredde. Hotókkonot moriba bicí, átor uore. Allah añáráre aijjó basai, añár ma mori giyói, dada mori giyói, dadi mori giyói, nani mori giyói, faijja ódde fiçottí mori giyói de bicí asé. Allah, alhamdulillah, aijjó así to, hondin zai biccác nai. Kolima foró beci gorí ere, dinor bútore táko. Dine 20 bar kolima foró, beci gorí 100 bar kolima foró. Beci beci koboror yad goró, moutor yad goró. Wallahi tuñí gunattú basi zaiba goi. Nomaz no fori no fariba, gunattú basi zaiba goi. Dini kiyal tuáñtte aibo, koboror talac goró. Allah taala bekkúnore toufik douk. Allah bekkúnore dinor bútore rakók. Bod ahlakottú dure rakók. Ducmon ók, dust ók, dini bái zara asó, Allah tuáñra bekkúnore rahmot gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.